Sonsing Hanse. Sonapur Isam along pen Sri Rukasen Hanse, son of Sonsing Hanse. Mirza Marak, wife of Police Marak. Amar Sangma. Srimati Mirza Marak, wife of Police Marak. Purthimi akemang 1.0. Hala ta nelitum chiklo jon pho throk angbong pen lakh isi apatta ron-etlo. Lapen neli BJP a-government dak Karbi Anglong Autonomous Council Team Karbi Anglong vangdet pen neli 5,61,000 plus alongle inglong aso atum aphan an longle patta kejoi pen ronponlo. Lapen kecho chiklo jon throk pho angbong Purthimi akemang pu amen en pen 1.0 along lakh isi longle patta akejoi ron-etlo, MLA wise keronlo. Monit atum pen an adim along neli lam chepachoi, public interaction a laso asai angdeng kedam ahut, halatum ke-ongdung arat atum nangkarjudun lapen pinpur lo nangkepidun tokjir pen. Je netum ke forest alongle si kedo. Seta aningkan ningkan lo. Ningkan throkkep, ningkan throksikep, ningkan throknerkep an dolo netum. Seta nang ta longle patta longle. Laso matha neli RDPC, alangtum nangpu alam matha, RDPC neli Karbi Anglong Autonomous Council along isi memorandum vanlo. Forest Right Act 2006 ateng pen, clause 3 lapen sub clause H pen J ateng pen, nelitum longle patta forest along tame revenue land pen pime. Laso atengsi inglong aso atum aphan anke forest along kedo barim atum ningkan throkkep, throksikep, throknerkep kedo atum aphan ke akejoi pen longle patta piponlo. Nangtum mathatha, India angkang along nohok a-state ta akejoi pen longle patta keron arjulongle lang, ne thekdun longle lang. Seta Karbi Anglong Autonomous Council pen nelitum a-revenue atangka loss lo. Loss det pen seta rat atum longle patta kejoi pen kelongji apharman, emethang dovek apurthimi alongle apatta kelongji apharman, netum Karbi Anglong Autonomous Council pen longle patta bifam ta kejoi, longle patta bi ta premium emne pin pen akejoi si piponlo, lapen anparta kedam kevang ta council pensi piponlo. Laso pen ke ako latum aphan kecho kejun ta Karbi Anglong Autonomous Council pensi piponlo. Sir, lapen ke Silabo reserve lapen la reserve along kedo atum aphan ta pipo, PL ke. PL ke chuta pilo ke dak ke. Chula 3675 amonit atum PL. Second, third phase ma mentu pen launching mon pon. La third phase abang ke la patangdet lang, 26 constituency la tangdet lang de pipon thor. Thank you. Last, group atum an suri ke batangka chek labangso East Karbi Anglong aphan anta Aw, pipo lake, all Assam si pibon vangbom mate. Athe along tin tame Chief Minister vangji. Oh, West ta pipo, Bokajan ta pipo. Aning oi nangne lo mo, nang pode nang matha tension enun ra nang nang.